คนมาติดต่อมาอยากให้เราทำสารคดีในของ30 ล้านเขาได้เห็นว่าเขาได้เห็นเขาก็มีเด็กที่จะแล้วเขาเห็นผลคือเขาไปดูจากยาสูบพอดีแล้วเขาก็อยากหาผู้ผลิตในไทยเป็นคนที่ทำไทยที่ดีทีนี้เขาก็เลยทำโปรเจกต์เราทำได้ไหมไม่ได้ยินมีคนไม่ตอบสนองแต่ต้องออกมาก่อนผมก็บอกคอนดิชั่นกันแล้วว่าต้องออกมาก่อนเป็นคอร์ปอเรชั่นมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ความภูมิใจประเทศไม่ใช่การเมืองก็ยังสนใจด้วยคงจะเป็นเพราะเราจะเป็นคอร์ปอเรชั่นไม่ใช่แบบรับจ้างที่เราแต่เท่าที่ดูเนี่ยงานแบบที่ยังบอกว่าใช่ถ้าเรามองตลาดแล้วเราไม่มีสักชิ้นหนึ่งติดตลาดเนี่ยมันปากต่อปากงานแบบนี้มันต้องมีน้ำยากที่ฉันคือดีงานเลยวีดีนี่คาแรคเตอร์ฉลาดแก่ไปได้ไกลไม่ใช่ไทยตลาดแต่ว่าเป็นเวอร์ชันแล้วเขาก็อีดิทใหม่แล้วตัดมีคอนเทนต์ที่เจ็ดได้แมสแซนโกแต่โกไม่เป็นตะจีนี่เขาพร้อมแล้วการคุยกับวัฒนธรรมไทยแล้วคุณก็มาตรงไทยประมาณเก็ตทันทีประวัติศาสตร์แต่ผมก็คิดว่าเป็นซิกเนเจอร์เราเนี่ยไม่มีสารคดีก่อนการขายเวทีอยู่แต่ก็กลัวเดี๋ยวพอเราไปซอฟต์พาวเวอร์เยอะเนี่ยมันจะโดนตีว่านี่ใช่บทบาทไทยมีชื่อบาทเนี่ยจะโดนดีไม่แต่คนทั่วไปเขาไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ก็เลยเป็นสิ่งนี่มันต้องเสร็จไม่ต่อเลยไม่ใช่ทางข่าวจะได้เปลี่ยน perception นี่มันลายจะต้องได้เชิญมาร์เก็ตติ้งเราดูสิฝากให้ไก่ใส่กันจับผมไม่อยากไปดีลเลยถ้าเป็นเพราะว่าเราเองมันจะเป็นคาแรคเตอร์เราอยู่แล้วเขาพูดเยอะมากผมก็เห็นเดินเลยที่เขาบอกมีอย่างที่ฉันเลยแต่โอ้โหแกรนมากเคยสั่งผมที่เขาเชี่ยวชาญกว่าเราตรงนี้จริงๆเขาเชี่ยวชาญสายบันเทิงกว่าเราเยอะเขาเข้าใจตลาดเข้าใจผมเจอคุณเจนนี่ไปคุยคุณปกป้องเนี่ยคุณประเทศชัยบอกว่าให้ผมเราไปท้าทาม101มันตั้งเลยก็สนใจมากนะครับก็เลยมาถามจนคุยจนเคยคุยแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ฟังเขามากตอนนั้นเราคุยเด็กเรามาช่วยตอนนั้นเราคุยเด็กว่าเราบอกว่ารายการวิเคราะห์อยู่ในที่คุย
แต่ที่ผมไปคุยเนี่ยเขามาอีกเวนึงใช่ไหมเขาบอกว่าเขาสนใจอยากทำ intelligence unit คล้ายของสำนักข่าวใหญ่ต่างประเทศมันคล้ายเป็นคนเขาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่ตอนนี้การทำข่าวคือทีมทำข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่ intelligence unit มันเป็น current ครั้งต่อครั้งมันเลยไม่ลึกเขาบอกว่าเขาทำตรงนี้ได้เนี่ยแล้วเราเป็นคนเอาไปใช้ก็จะกว้างกว่ายังไม่ลงรายละเอียดขนาดนั้นนี่เขาแชร์ไอเดียกับผมเขาเลยบอกว่าเรามี track เรื่อง investment แล้วนะไม่ได้ติดก่อนแบบนั้นผมก็เลยอาจจะต้องมาถามทางนี้เพราะคนใช้หลักน่าจะเป็นขาผมทุกอย่างเนี่ยไอเดียก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาเลยใช้คำว่าอะไรจะมีData J อะไรอันนี้เขาพ่วงมาอันนี้เขาพ่วงมาเลยไม่รู้ไม่แต่เขาอธิบายใช้ราชนาแล้วเขาไม่ได้จะบอกว่าถ้าเขาจะทำจะมีแบบ access ข้อมูลกับไอ้ footage กับการแต่การไปใช้เนี่ยใช้ได้หมดทั้งรายการทั้งออนไลน์เขาอยากให้เป็นอย่างนั้นด้วยเพราะว่าจุดต่อที่ได้เรียนอาจจะไม่ได้ทำ investigative ได้ดีเนี่ยเพราะว่า intelligence เนี่ยเราไม่แข็งแต่เขาบิวทีมวิชาการได้กันเปิดแบบนี้คอนดิชั่นแต่วันนี้ทีมก็แข่งเยอะนะวันนี้ก็ได้คนเยอะประมาณ3 ชั่วโมงเอาหรอไหนผมพูดเกินไปก็ว่าถ้าเป็นอยากคุยนะถ้ามีสำนักข่าวออนไลน์30 ที่ผมก็สนใจหมดแต่ว่าถ้ามีคอนดิชั่นแบบที่จะเกิดเพิ่มมีกล้องโอเคงั้นเดี๋ยวผมทำงานกล้องเย็นมากเย็นเฉียบเลยฟ้าคือเป็นแบบถ้าไม่ออกข้างนอกไม่เป็นไรแต่ไม่ให้ตัดใจเห็นจะใส่ผิดเขามันอยู่ที่กระเป๋าอยู่กับมาเลยช่วยได้สวยเต็มแล้ว2 คนแล้วก็อีกคนนึงแล้วก็หัวหน้ามันย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตไปอยู่แล้วมึงรู้ว่ากูเป็นผู้ใช้ชั้นเลวกูใช้อย่างเดียวกูใช้อย่างเดียวให้คนมาดูไม่จบนะเดี๋ยวกูสุดท้ายหนาแล้วนะสวัสดีค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะต้องขอเขาเงินให้ไม่หมดนะมึงดีจะส่งมาที่ประเทศไทย
ถึงตรงนี้แล้วถึงที่แล้วมันก็ต้องได้เพราะก่อนที่ได้ต้องตรวจไม่ให้ตกที่บ้านผมไม่หาใครเข้าบ้านไม่เป็นไรก็ตรงนี้มันย้ายอยู่นะปีที่แล้วย้ายอยู่ระหว่างย้ายตึกใช่ใช่ไม่แล้วก็ย้ายไปโทษนะครับตรงจะขอเว้นที่ช่องทางเดินเข้านิดนึงได้ไหมทางเดินนั้นนะครับได้ครับทางเดินเข้าตรงกลางครับแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมคนเดียวครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ป้อนมาได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้ส่งที่อยู่กล้องส่วนเลยเจ้ายังไม่ได้ลูกเลยยังไม่ได้ลูกก็คือแม่กำลังปั่นอย่างนี้เราก็เปลี่ยนเป็นปัตตานีได้ไม่ใช่ปัตตานีเปลี่ยนไปปัตตานีแล้วคุยกันแล้วคุยบอกกับแกแล้วแม่จะไปปัตตานีอ๋อพอเรื่องจะออกก็ถึงปัตตานีบอกแม่เสร็จแล้วว่าปัตตานีบอกกันแล้วโทรไปหากันตื่นมาผมมันเหมือนกับเราถ้าเราไม่ได้สนใจมันก็มาถึงของเราแล้วถึงมาตอนเช้า7 จุดถ้าสักพักมันเพิ่มมันปิดตอนนี้ก็7 จุดรู้ไหมซึ่งเราไม่รู้นะก็เที่ยววันแรกก็ติดมาไทย7 จุดไอโซนไทยจะการทำมาได้ยังไงบ้างไม่ได้ต้องตรงเขาไม่เอาด้วยเขาไม่ตีที่โผล่ไปดูสิครับมันไม่บอกกับเราแล้วต้องให้ในบางอย่างที่ก็ต้องขี่กีฬาบางอย่างเราถ่ายได้ในที่ใจตาตื่นบางทีมันไม่บอกเราแล้วนะไม่สนุกหรือมันไม่สนุกเหมือนกับตอนเราเรื่องยิ่งแดงแล้วที่เราขี่คือบอกไปทุกคือขอนั่งได้ไหมคือไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยที่ไม่เคยขี่ไม่เคยขี่ไปทุกมันจะปวดท้องนี่ก็ว่าจะเป็นเรื่องราวที่จะแม่เงินรวมทั้งเป็นอย่างที่มันสองไม่ถึงที่คือมอไซค์เด็กเรื่องแม่รอบไม่ถึงที่เปิดไม่ได้ถกไปแม่บางคนก็มาพาไปสอนไม่บัง
เสร็จก็รู้เก่งเพราะว่าก็เขาเรียกผู้เรียนเรื่องอยู่กับผมว่าอีกถ้าว่าคนเราไม่ได้เรื่องเขาจะพูดถึงสนับสนุนเราไม่ได้Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs, His Excellency Dr. S. Jayashankar, Minister of External Affairs, distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome to the signing ceremony of the agreement and memorandum of understanding or MOUs between Canada and India. I would like to invite His Excellency Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs and His Excellency the Minister of External Affairs to sign the agreement of the 9th Thailand-India Joint Commission on Bilateral Cooperation. May I please invite Your Excellency to witness the signing of the MOU. First, we'll have the memorandum of understanding
understanding for cooperation and collaboration on broadcasting between Thai Public Broadcasting Service or Thai PBS, the Kingdom of Thailand, and Bangladesh, the Republic of India. May I invite Her Excellency Mrs. Sujita Durai, Ambassador of India to Thailand, and Associate Professor Dr. Vilasini Pipikun, Director General of Thai PBS, to sign the MOU. This MOU will be signed in 3 languages. Next, we have the Memorandum of Understanding on Health and Medical Research Cooperation between the Department of Medical Services, Ministry of Public Health, the Kingdom of Thailand, and the Indian Council of Medical Research, or the Department of Health Research, Ministry of Health and Family Welfare, the Republic of India. May I invite Dr. Manna Potapon, the Deputy Director General of the Department of Medical Services, to sign the MOU, please.
marks the end of the signing ceremony, may I now invite Your Excellencies to take your seats while we prepare for the joint press conference. To the joint press conference, may I now invite His Excellency the Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs and His Excellency the Minister of External Affairs. Thank you to the media for being engaged with us today. I just simply would like to start off by expressing our appreciation and a warm welcome to Minister Shankar for his second visit to Thailand to attend this 9th Joint Commission for bilateral relations between our countries. And certainly today's meeting marks the first foreign minister meeting between Thailand and India since the outbreak of COVID-19 in 2019, which slowed down the existing bilateral cooperation. Thailand and India, which is civilization, we are happy with the fact that we are engaging with our civilization and being now very close friends. We are celebrating the 70th anniversary of the establishment of diplomatic relations on 1st of August 2023. Commemorative activities are being organized to raise awareness among the general public through various channels. And this meeting concluded successfully to help revitalize the momentum of exchanges. Two sides certainly the opportunity to exchange views in a very clear-cut manner to develop cooperation for mutual benefits. Please allow me to give you some progress discussion we had. But in general, both sides agreed to revitalize the various mechanisms of cooperation, expedite planning meetings, and prepare for exchange of a higher level in the future, as well as conclude planning agreements and to foster closer cooperation, bilateral cooperation.
cooperation. We also touch on the security issues, which we have agreed to strengthen cooperation in defense and security in areas of mutual benefit, such as cyber security, focusing on exchange of personnel expertise between the two sides. On the economy, again, we are very much satisfied with the new record of 14.1 or 9 billion US dollars in bilateral trade. Both sides agreed to promote exchange and cooperation among the private sectors by expediting the second India Thailand Joint Business Forum, as well as establishing an online platform to promote exchange of information on status and unicorn for both sides. On the social, cultural and tourism, this certainly allows the India and Thai to emphasize the benefits in promoting increased exchanges between students, citizens and tourists from two countries. And we certainly welcome the resumption of tourism, as India has become one of the leading countries for tourists to Thailand in 2027 and aim to return the number of tourists to a pre-COVID record of 2 million per year. Thailand is a popular destination for Indian tourists, especially in terms of wedding tourism, as everybody knows. And on regional and global cooperation, we have the opportunity to emphasize collaboration in regional and global fora, especially under ASEAN, which both sides have designated 2022 as the year of friendship, as in the year. We will be celebrating the 30th anniversary of ASEAN and India relations. Both also aim to expedite connectivity through BIMSTEC, of which Thailand is the current chair, and under the theme of BIMSTEC, which aims to promote prosperity, sustainability, revival, and openness, as well as readiness to encounter challenges that spread of COVID-19. After the conference, we witnessed the signing of the two memoranda of understanding, as you have witnessed together with us here in this room. And the first MOU was a memorandum of understanding between the Department of Medical Services or the Ministry of Public Health and the Indian Council of Medical Research of the Department of Health Research, Ministry of Health and Family Welfare of the government of India. This MOU will help to promote research and medical development between two countries, and certainly that would augur well for our future cooperation in service and pharmacy as well. The second MOU was on or between the Thai Public Broadcasting Service, Thailand, and Prasar Bharati, India, which was signed by the Ambassador of India, Ambassador Sujit. This will promote cooperation and collaboration between television media of both countries by co-producing television programs, exchanging personnel, as well as sharing of television programs. Now, I have to admit that apart from bilateral issues, we dealt a lot on regional and international issues, and this led to be questions for you to raise. But we were very much satisfied with the discussion today, which has been very fruitful. We certainly believe that this meeting will be representing an important step to strengthen the friendship between our two countries. Having followed all the scripts, may I now allow give the floor and the microphone back to my dear Ms. Chaitanya. Please. Thank you. Let me say that I'm delighted to be here for the 9th meeting of the
India-Thailand Joint Commission for Bilateral Cooperation today. And I would like to extend my gratitude to you, Excellency, for the warm reception and hospitality that has been accorded to me and my delegation. We've held really wide-ranging discussions which has covered a very broad spectrum of bilateral, regional, global, multilateral issues today. And we did so from the perspective of two countries who are close maritime neighbors, who have, as the Deputy Prime Minister and Foreign Minister pointed out, a rich history of socio-cultural heritage, tradition, and a contemporary relationship that is really built around current and emerging realities. Now, the canvas of our engagement was very broad. We discussed a lot of issues, and before I actually come to those, I also want to mention that during the COVID-19 pandemic, we worked very, very closely as partners. We jointly fought the menace of the pandemic by augmenting each other's capabilities, and whether it was medical supplies, whether it was vaccine, whether it was oxygen, at the right moment, I think we stood by each other, and that itself, I think, was a very big statement of our relationship. Today, I congratulated the Deputy Prime Minister and Foreign Minister on the landmark occasion of the 75th anniversary of the establishment of our diplomatic relations. And this, of course, coincides with the celebrations in India of the completion of 75 years of our own independence. We took stock in the Joint Commission of the ongoing cooperation. We resolved to strengthen our ties further, to identify and cooperate in new areas that we have picked out in the post-pandemic period, because we do believe that we should support each other in the economic recovery. It is a matter of satisfaction for us that bilateral exchanges and visits have resumed after the period of COVID restrictions. And we obviously discussed in different domains how we could promote our ties. It included defense and security, where we agreed on increasing the momentum of our exchanges, including joint training and exercises. We recognized the importance of further cooperation in the field of ICT, including cybersecurity, and resolved to work there as well. Where bilateral trade is concerned, again, you heard from my counterpart that we are today approaching a volume of $15 billion. But again, we have set some ambitious targets in the years ahead. And we're very confident that the untapped potential, the scope for greater bilateral investments, the impact of those investments in expanding our trade, these are areas we are very, very sure that further efforts will be devoted. We also decided to re-energize our institutional mechanisms like the Joint Trade Committee and the Business Forum, so that there are more opportunities for people who actually do business to meet and interact with each other. And this includes both, of course, the private sector as well as startups and more innovative sectors. And we particularly, I think, spoke about the importance of green partnership, of renewable energy, given the shared challenge we have of climate action. We also held some discussions on promoting connectivity. The India, Myanmar, Thailand trilateral highway came up for very specific discussion for enhancing cooperation in the field of science and technology, education, health, people-to-people exchanges. And we spent quite a lot of time really on regional and global issues, including our cooperation in this region, in the Indo-Pacific, on BIMSTEC, on the ASEAN-related platforms, and of course in the multilateral forum. So let me conclude not just by thanking the Deputy Prime Minister and Foreign Minister, but by expressing my satisfaction at a very productive joint commission, and also by extending my best wishes to Thailand as it assumes the chairship of the BIMSTEC. And I want to assure Thailand of India's fullest support in taking the BIMSTEC agenda to the next level.
once again, really deep appreciation for the warm hospitality and for a very productive morning. Thank you. I see the hand raised back there. Yes, please. Namaste, Minister Jaishankar. Chinese research and space tracking ship docked in Sri Lanka's Chinese-run port on Tuesday. How concerned is India about the precedent that it sets for Chinese warships to regularly use this port as a permanent pit stop in the future? What guarantees has India received that the ship won't be spying on India's activities? And are you concerned about India's waning influence in Sri Lanka, its strategic flat ground? Well, it's what happens in our neighborhood, any developments which have a bearing on our security obviously is of interest to us. I think our spokesman had said some time ago that we obviously monitor any development which has a bearing on our interests very, very carefully. So I think I would leave it at that. Yes, but I think someone should go to her with a microphone. Oh, you step forward. You mentioned one thing. Yes, regional collaboration between India and ASEAN, Thailand and Myanmar relations, but currently it's very concerning in Myanmar. So what will be the next movement in terms of India collaboration under the highway project? Do you want me to go or do you go? Okay. As I couldn't hear you clearly, but my understanding was you wanted to know what are the next steps on the trilateral highway project. Is that correct? Particularly on Myanmar, currently the situation in Myanmar is very Could on the crisis, but how India will move forward. Okay. All right. The India-Myanmar-Thailand trilateral highway is a very important connectivity project because it actually provides the physical connectivity between Southeast Asia and South Asia. It's obviously in many ways being challenging where its implementation is concerned. There are many factors for it. But I assured the Deputy Prime Minister that India is very deeply committed to that project, that we have been making progress. We've had some challenges, especially during the COVID period. But already, in fact, we were both together in Phnom Penh just a few days ago, and a number of other ASEAN foreign ministers expressed interest how they could link up with this trilateral highway. For us, cooperating on that highway, agreeing on a regime for the movement of motor vehicles for that highway, then obviously we will both have a shared interest in working with other countries to extend that highway further east. I think these were issues that we discussed, and I did assure him that we continue to work hard on this project. We persevere in overcoming the many challenges in its implementation. And I certainly hope a day would come when I will be able to drive to Bangkok from India rather than from Thailand. All the time we have now, can I please invite the special guest to the Sala seat as well?ค่ะถ้ามีฟอลล่าก็ติดต่อได้บอกเป็นทูตที่ดีค่ะก็ทำด้านคนเดียวชวนไปทำเนื้อค่ะก็ไปทำคอนเทนต์ได้นะถ้าไปก็ติดต่อผ่านทางโปรเมเซียใต้เดี๋ยวไปถึงสถานทูตเราได้ดูค่ะมีหลายเรื่องที่อยากจะจริงๆอยากจะใช้ช่องทางสื่อให้คนไทยมอง
อินเดียที่เป็นอินเดียเป็นแบบภาพจำเดิมๆของเราแต่มันมีอยู่ความใหม่ของอินเดียตอนนี้มันหลายอย่างเปลี่ยนไปเราไม่อยากจะสื่อออกมาคนไทยถ้าทางนี้เลยเราก็พยายามทำที่คนอินเดียคนไทยสมัยใหม่นะไม่ยังไม่มาเที่ยวเยอะขนาดแต่เรายังมีจุดเลยเป็นภาพเก่าถ้าใครมีโอกาสยินดีนะคะค่ะเพราะมิวให้เบอร์ติดต่อเนี่ยร้านนี้มีไปประชุมได้นะเดี๋ยวจะไปถ้ามีโอกาสเลยจะติดต่อไปปีกว่าเราไป